Республикӑра шывпа тивӗҫтерес ыйтупа малашне мӗнле ӗҫлесси пирки эпир хамӑрӑн ҫитес кӑларӑмсенче каласа кӑтартӑпӑр. Паян вара Олег Николаев Йӗпреҫ тӑрӑхӗнче, унта та ҫивӗч ыйту сахал мар. Сӑмахран, Йӗпреҫри пӗртен-пӗр физкультурӑпа спорт комплексне ҫулталӑкӗн юсаҫҫӗ. Поселокра пурӑнакансене ҫакӑ чӑннипех те пӑшӑрхантарать, хӑҫан сывлӑха ҫирӗплетме май пулӗ-ши теҫҫӗ вӗсем. Йӗпреҫри Патвар спорт комплексӗнче юсав пӗлтӗр кӗркунне пуҫланнӑ. План тӑрӑх урай ҫӗнетмелле тата бассейнри гидроизоляцине йӗркене кӗртмелле пулнӑ. Ҫакӑн валли республика хыснинчен 4 миллион ҫурӑ тенкӗ уйӑрнӑ. Контрактпа килӗшӳллӗн подряд организацине тӑватӑ уйӑх вӑхӑт уйӑрнӑ. Анчах ӗҫ вӑраха кайнӑ. 2019 ҫулта О Нептун пирӗн патварта ремонт тума пуҫларӗ. Унӑн ремонт тумаччӗ бассейна. Вӑл бассейна плиткисене хӑпӑтса ҫӗнӗрен плитка ҫыпӑҫтарчӗ. Но О Нептун хӑйӗн ӗҫӗсене технологисене соблюдать тумасӑр, пахалӑхсӑр йӑнӑшпа турӗ. Ҫавна пула бассейн юхма пуҫланӑ. Спорт залӗнче вара рабочисем кивӗ урай никӗсӗ ҫинех ҫӗнӗ раствор хунӑ. Ҫавӑнпа вӑл ҫуркаланса кайнӑ. Килӗшӗве пӑснӑшӑн тата ӗҫе кирлӗ пек туманшӑн подряд организацине явап тыттарас ыйтӑва монополие хирӗҫ кӗрешекен управленире пӑхса тухаҫҫӗ. Халӗ объектра тепӗр подрядчик тӑрӑшать. Рабочисем хывӑнса тӑхӑнмалли тата ҫӑвӑнмалли пӳлӗмсене, Тренажер залне йӗркене кӗртеҫҫӗ, плитка хураҫҫӗ тата стенасене ҫӗнетеҫҫӗ. Ҫакӑн валли 13 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ӗҫе вӑхӑтра авӑн уйӑхӗччен туса пӗтерме шантараҫҫӗ. Палӑртмалла, Патвар комплекса халӑх йышлӑ ҫӳрет. Кунта юнашар районсенчен те килсе сывлӑха ҫирӗплетекенсем пур. Пирӗн Патвар спорт комплексӗнче ачасене тӑхӑр спорт енӗпе вӗрентеҫҫӗ. Пирӗн халӑх спорт комплекса ҫӳреме юратать питӗ. Уйрӑмах пирӗн бассейнсене ҫӳреме юратать халӑх. Аслисен бассейн, пирӗн икӗ бассейн, аслисен бассейнӗ, пӗчӗк ачасен бассейнӗ. Уйрӑмах каласан ҫав сывлӑх кунӗсенче халӑх питӗ нумай черетпе тӑраҫҫӗ даже пурте кӗрешӗн, пурте шыва кӗрешӗн. Халь ӗнтӗ ремонт пирӗн ремонт пирки бассейн заместиме пӑрахрӗҫ. Халӑх питӗ ҫӳрешӗн, бассейна ҫӳрешӗн, спортзала тоже ҫӳрешӗн. Ну, ӗненетпӗр, что ҫывӑх вӑхӑтра ҫав ремонт пин вӗҫленет и халӑх каллех ҫӳреме пуҫлать бассейнсене. Пӗрремӗш подряд организацийӗпе ҫыхӑннӑ тавлашуллӑ ыйтӑва ҫитес вӑхӑтра татса парасса шанаҫҫӗ спорт комплексӗнче. Ун хыҫҫӑнсен ҫӗнӗ пӗрлешӳпе алӑ пусса бассейнпа спорт залне йӗркене кӗртме тытӑнӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Анжелика Артемьева, Никита Углев.